السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه، ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني، هذا القرآن كتاب مقدس، هذا كتاب الله. كثير من الناس يأخذون هذا القرآن يستعملونه عرضة لأيمانهم، يلعنون الناس بالقرآن ويعملون المشاكل من أجل القرآن. هذا القرآن لهداية الناس، هذا القرآن هداية للخلق، ليس للعنة الناس، ليس القرآن لهلاك الناس، ولكن القرآن لهداية الناس. Mes frères et sœurs, wananyasi, ngamrongowao eshikomori mkodo leo, nde shikomori basi. Leo ntsuta shifarantsa, esheleo wazungu watsudjoretsesheya. Ngamrongowao eshikomori, nde shikomori shahatru. Ata ibidi ntre shifarantsa, ba mkini sha ngapvo wandru wadji wazifanya watso wa Komori, iko bidi. Sha ngamtsungo tre shikomori basi leo bo watukufu. Izo ndrongoo ndzo nambe nde hatwari yaheze hitima, owakomori waremanao, werenga omswahafu, weurumia, weangamizana, wangamize malaho neze fami. Na pvanu hatwari yaheze hitima, ngatsingo redjeyi wandru, zila hitima zidja ziredjeyi emwana wa mndru, au ziredjeyi mdjomba mndru, au ziredjeyi mndru mshe, hauka pvanu emana yahe Kur'ani inu na mwishiye ndro. Ndeze hatwari zaheze hitima wandru waremanao zangamize malaho, wana wadjuha mo, ze fami zandjiya nyimani, ze fami zimanao, hauka Kur'ani irengwa ngetsungo remwa wandru. Na mwishiliye hatwari. Nganimwelezoni aya ndraru, apvasa inu. Aya ndraru na mzishiye ndro. Wadzadze, wababa, wadjomba, mashababi, wanashe. Na mwishiliye aya ndraru tsa zinu za Kur'ani nimwelezeni zo mdjuwe hatwari ilo pvo hari pvanu. Wandru wake makini waishiye ze aya. Na ngamdjuo ke video ya leo yinu, ngaidjo usinyalewa, no wandru wakodjirwa neze hitima henu siku watsungo rema wandru, ngwadjo wona ukatsi wapvo hwe marché, ngwadjo wona uka fundi, apvo usauri zilili ya mbeza bahasha karina doni kiwa renda rerema wandru ze hitima. Ngapvo wandru pvoko ngwadjo uniyenge usiku wa leo. Wadjo amba Djibril ngori zililo mbeza marché, apvo kana do parwa, renda reni ko mbeza bahasha rerema wandru ze hitima. Aizo, ngapvo wadjo uniyenga, ngwadjo usinyale video inu hata ho wasuli 3 jours, 4 jours, ngedjo utimu she hisabu itolwa. Ngwadjo fanya djaila heze nyikumbi, pvo naeleza, ze nyikumbi za hatwari zindji, neze mahari zindji, wandru wao wasinyale video hata yofanya semaine itolwa. Pvo naeleze hatwari, uka mndru atsendelee emndru mshe wahe ho dingoni, autoroute, tseleza mndru atsendelee mndru mshe wahe ho dingoni, na so wanadamu waiwono wendji, basi pvo ye hatwari yandiso lawa, ngapvo wandru watsuka udjibiwa, wandzo wazoyeze twabiya mbi zo, wasinyale video iyo hata itolwa. Usiku naeleza ze habari za ho unaswara, uka ngapvo wakomori walipvwa wandzo watriya wandru harumwa unaswara, basi wasinyale video hata itolwa. Aizo, ndutsoka wezitowa, ngwalo hasara. Hauka ngiyo YouTube, YouTube kena usinyale we itolwa. Ya Mungu atsudjo la hasara. Kama kadja parisa Facebook, ngudjo itélécharger video wakeniyo. Ika kadja télécharger, ngudjo angalia YouTube, ngudjo iparisa. Izo na mwishiye hatwari. Pvanu Mnyezi Mungu ngurambiyo harumwa Kur'ani uka, ولا تقتلوا أنفسكم. Mtsidwe djiuwa, mtsiulane. Mnyezi Mungu ndo wamba harumwa Kur'ani, ولا تقتلوا أنفسكم. Mtsiulane, mtsidjiuwe, yani لا يقتل بعضكم بعضا. Maana yapvo, yani maana yapvo, baadhwi ya hanyu watsiuwe wananyawo. Yani mndru atsike ajali ado uwe wananyawo, utsitowe roho ya mwananyawo, yani wanatsiulane. Pvanu hulana, tsi mpaka urenge bunduki ufume mndru. Pvanu hulana, tsi mpaka urenge shononde ukaze mndru umtsindze. Wadzadze, wababa, na mwishiye ndro. Pvanu hulana tsi mpaka urenge bunduki ufume mndru, au urenge ndini. Pvanu hotsoremana ye Kur'ani inu. Pvanu ngamuulanao. Pvanu ngamuulanao. Haizo, ipvanu ho laani zinu. Masalani, ngapvo wadjo eleza uka bo fusi si ngarisomao ze hitima zinu, ramba ukana ishari sha Mungu shendeleye, yedjo rifanyila nayi. Ehe. Ngosome Kur'ani, ngwangamizo, kaya ukaza ndrabo ye Kur'ani ni mwendelee. Yani ngendo ya mwangamize, raye, re fami, rohao. Tsidjau? Haya. Ngapvo wadjo amba uka bo fundi si ngarifanyao, ridjisiliye uka haina udjo rirenda nayi, ye shari sha Kur'ani shinu shimwendelee. Ehe. E mwana waho hadja urende nayi, yapvo shari ngadjo mwendelee, e mwana hadjo amo. Ko hamba yeni djo urenda naye, sharishe Kurani shimwendele, e mwana haho hadja urende naye, e mwana ngamie, hadjo hadungu, ema wandru watsotsi ndasi. Ehe. Haya, mdjomba haho, hadja haurende naye, mdjomba ngamie, hamanisa le daho, le daho lindje umani. Ko ho humreme Kurani. Hamba kana ngosome Kurani, yeni udjo urenda naye. Hau yedjo ufanyila naye, ye sharishe Kurani shimwendele. Mdjomba haho hadja urende naye, ye sharishe Kurani shimwendele. Mdjomba hamenye heshe itso, mdjomba hangamia, hata le daho shonga, le daho limani. Haya, e mwana mmaho, e Kurani mwendele, mwana mmaho hadja urende naye, ko hamba ye, ngosome Kurani, ngosome hitima yinu, hayini djo urenda naye, sharishe Kurani shimwendele. Haya, e mwana mmaho hadja urende naye, basi sharishe Kurani shimwendele, mwana mmaho hangamia, hadungu twabiya mbi, hadungu zitsoufanyiwa, hadungu mvinyo, hadungu ulevi, hangamia. Udambe mwana mmangu hangamia, badi bala kutsomreme Kurani, hamba ye sharisha he Kurani shendeleye, hayini udjo urenda naye. Tsidekele, haya, ye mdrumme haho, hadja haurende naye, sharishe Kurani shimwendele, handiso utsimba naye, ye urenda naye, woke Kurani ise mwendele, wodi wasome Kurani, hamba imwendele. Ngono, hayizo, narishiye ndo, harimwe Kurani, Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran, ye aya numéro 59. Harimwe Kurani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurelezo. Narishiye ndo aya iyo, e maana yake udjuba zi aya izo. Mwenyezi Mungu ngwelezo harimwa Suratu Ali Imran numéro 59, uhendelea hosoni. Mwenyezi Mungu ngwelezo ka: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Hakika Mtrume Isa, hosoni mwa Mungu, nge hama ndo mfano wa Adam, خلقه من تراب، ثم قال له كن فيكون. Mwenyezi Mungu mbu Adam, hakafu, hamwambia ukana kaya, hakaya. Hayizo, Mtrume Isa, we katsina mbaba, katsina mbaba, sha ngena mdzadze, Adamu, wo katsina mbaba, katsina mdzadze. Hayizo, yedjo shangaye, Mtrume Isa hazalwa, katsina mbaba, natsuangalie Adamu, pvuko Adamu katsina mbaba, katsina mdzadze. Hayizo, Mwenyezi Mungu ambe, ngurelezo harimwe Kurani inu kana. Yani, فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم. Yani, فلا تكن, amsumpi aya ne, ndele aya dunga, Mwenyezi Mungu amba, فمن حاجك فيه. E mdru djo kandza dja shindane nawe bo mtrume. من بعد ما جاءك من العلم. Baanda Mwenyezi Mungu yahwereya e ilmu. Yahwereya uka Mtrume Isa, uwo tsi mwana wa Mungu. Mtrume Isa, uwo tsi Mungu. Yedjo andza dja shindane ne Kurani. Yaharaye Kurani iyo, فقل, basi wambiye bo mtrume, تعالوا, ena mdje rishindane. تعالوا, ena mdje, ندع أبناءنا, riparo wana hatru, ونساءنا, أبناءنا وأبناءكم, riparo wana hatru, wanyu mparo wana hanyu, ونساءنا, riparo ndrwasha hatru, ونساءكم, no ndrwasha hanyu, وأنفسنا, ridjipare pvatsu, ze nafsi zahatru, وأنفسكم, ne zahanyu, ثم نبتهل, ridje ruombe Mungu. Yapvo nde Kurani, ridje ruombe Mungu, he Kurani, ruombe Mungu, he madzina hahe, ruombe Mungu, نبتهل, ruombe Mungu, فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Ridjaaliye ze laana za Mungu zendeleye owambao ndrabo. Yani, mtrume hambiwa, wadja groupe yambwao wafdu ni Najran, yani Naswara Najran. Nde manaswara wala harimwa mdji ambao Najran. Yani groupe, famille ambao Najran, au mdji ambao Najran, au famille ambao Najran. Manaswara, wadja wakaushindana ne Kurani, ngwaharayao. Wo ngwaelezao uka Mtrume Isa ye mwana wa Mungu. Ngapvo welezao ukana Mtrume Isa riye Mungu. Mtrume haya asomo zi aya mbashe. Mtrume Isa, we tsi mwana wa Mungu. Woyi mrumwa, we mtrume, pvao ngwashindanao. Pvao wambashe, karitselewa, pvahe mtrume hambilwa ni Mungu kaya. Ye wambiye wadje ritsanganyihe, hama nda inu rikofanya mehitima keli inu rikohamba, ka ngaridjo rifanye hitima ri daho ridje. Mtrume hawambilwa kaya, ena paro wana hawo. Mtrume hawambilwa kaya, ena mdje. Hapare famille yahe, hapara Hassan, hapara Hussein, hapara Fatima, au ka Ruqayya, undri ya hafu, Zainab, undri ya hafu. Ha Ibrahim, undri yange mtiti. Hapare famille yahe. Ngona Mtrume sallam hapare famille yahe, hamba namdje tsayi nde famille yahe. Ye nyinyi bwana, nampare famille hanyu. Ridje riombe Mungu, ze laana za Mungu zende, zahe Kurani, ze laana zendeleye ewambo ze ndrabo. Eka nyinyi ngamwamba uka Mtrume Isa, uwo tsi Mungu. Eka ngamwamba Mtrume Isa djawa, ni ngwandro washindane. Pvahe wala manaswara, wana wa Najran, wambiya Mtrume uka karina hudja. Hauka pvo ze laana, ngazidjo dja zirirenge, rasi ro wana, ro wadjo udunga apvo. Ngoshihau, wandru wotsi Waislamu, sha welewe hatwari uka karina hudja. Ridje ritsanganyihe rambe narisome, halafu rilaani uka, ewambo ze ndrabo, hau rilaani uka, eyafanya nayi, yapvo esharishe Kurani shindra shimwendeleye. Yapvo wa manaswara, wotsi Waislamu, sha wandja harara, ngo waharara ne Kurani. Ye Muislamu kutsi mhara ne Kurani. Ye ngweshiyo, ze laana kazina hendeleya, wola wambeshe ya bahi, ngazidjo ka hendeleya, ro wana, ngweshiyo, wanamba namdje, فنجعل لعنة الله, wala ambao ndrabo, wambilwa pare ndo, ya paro wana, أبناءنا, ndo wana, ونساءنا, no wandru washe, epvanu ngweshiyo, ya paro wana, ndehena mndru ya mhusu, ye damu, yani hauka pvo ze laana, ngazidjo ka urenga piya, kazina ka urenge mbaba yeshe, ngazidjo urenga no wana hahe. Zila laana, kazina ka urenge mbaba yeshe, ngadjo renga ne mdrumshe hahe. Pvanu ngo pvanu, ngadjo ka urenga ne mdrumshe. Apvo zila laana zahe Kur'ani, eka ramba ze laana zahe Kur'ani, ye shari she Kur'ani shinu, na shendeleye mdru yamba ze ndrabo. Yapvo kashina mwendela yeshe, ishiya, yani ngadjo ka urenga أبناءنا وأنفسنا وأنفسكم, apvo nganenge rengo piya. Apvo ngatsorenga piya. Haya, idjo undri hawala uka. Mdja mtsanganyiho dahoni wamba ngamsomo ye hitima. Ukana rireme e mdru yarikadha ze ndrabo. Yapvo kena ka umrenga yeshe. Pvuko ngedjo ka urenga rairo wana. Idja undriha. Pvale mwana wola wamreme hitima. E mwana hahe halole mwana haho. Kutsoka mwana haho adandja mhala rimwe hitima. Hauka wola ngudjo ka udja lale ne mwana haho. Ye mani yahe mdrume wala indjiye mwana haho. Na pvo habaliye ze laana, ko ze laana ngizo ho zungoni hahe. Hasandje ziungo, hadja lala ne mwana haho. E mwana haho harudi harenge zila laana, handja djufumo, harudi hangamia. Ha, idje undriha uka, wola jirani wamba ngomremo hitima. Yundriha uka ila nde famiyi yaho tsena. Ikutsona kama hurudi udjireme. Humreme, sha pvo ye hitima yahe Kur'ani, kena kamrenga yeshe, ngodjo ko dindja mwe famiyi, kutsushi aya inu. Ze laana za Mungu zotswenda piya, kena kaurenga mdzima, ngedjo urenga piya, أبناءنا وأنفسنا piya, ngerenga piya. Yapvo husa humreme wola jirani ila Kur'ani, hwamba ye shari she Kur'ani, ngarisomo hitima ini mreme, ye wola jirani. Haya, yundriha wola jirani, nge harimwa e famiyi yaho. Yapvo eka yimreme, ihisa, ngedjo rudi idje harimwa e famiyi. Kuyende famiyi uyo, idje yundjiye, indje mwana, indje djao. Haiso, yapvo ngaritsungo remana Kur'ani, wandru wangamia, ngapvo wana, wallahi lazima ngapvo wandru, wendji na wawona wanaziwana, ngapvo wana wandru wadjuhamo, wamba ngwarema uhitima, wandru, itsoredjeo wana hawo, wadjuhamo. Haiso, wananyasi, ngapvo ngotsamba ngoremo mndru hitima, iridi redjee mwana, upvoko mwana hwende kina, na ukutsuzidjuwa. Haiso, zindrongo zibwanda karitsudjuwa. Haiso, mkini shambe, ngoremo hitima fulani, na pvala yundrihe uka pvala, pvala ngodjiremo. Hauka ula nde mwana haho, ula nde mwana mshe waho, ula mdjomba waho, werema fulani, iridi renge mwana mma haho. Hureme mdrumshe wahe, iridi renge mwana mma haho ya mlola. Hureme mdrumme wahe, irenge mdrumshe tsena, inu ula nde mwana nyi, ula nde famiyi. Haiso narikeradhi. Bo wa Komori, ritawe ze hitima, za udoremana, be Kur'ani inu kaidjadja ridoremana. Ike, eka ngamsomo hitima, ya ukana, ngarisomo hitima risilihele daho linu, Mungu arihifadhwi ne zembi, basi. Apvo basi, hau ngarisomo Kur'ani inu, Mwenyezi Mungu arehemu wafu wahatru, riombele dua Mungu awasamihi. Ngarisomo Kur'ani inu, Mungu arinike ze adjiri. Ngarisomo Kur'ani inu, rihundre ze thawabu, yani rirumie harimwa ze ndjema. Sha ritso irenga, rido irumie harimwa mbi, ya ukana ridoremana, narikeradhi rihendze. Bade mane malaho yandja shonga, ze famiyi za mana, owana wamenye hezi itswa, hauka Kur'ani irengwa nuka tsungo remana, mramba mna reme fulani Kur'ani, apara wandru wadja kantsu wasomwela Kur'ani, kena kaurenga ola yeshe, sha ngedjo kaurenga owana, irenge famiyi, irenge haina mndru ya mhusu, idje undriha pvaho wewe waka usome Kur'ani, wende kina ya uhusu, ihurenge pva. Idje undriha wewe waka usome hitima, pvala ola waka humrema, yuhusu, awe mdrumshe wahe, yuhusu. Haizo, ibidi wananyasi, watukufu, au tsaharende omusizoni sheleze dakika, ngo zihisao, wo sa hisa, ndo ukana ngebidi yo Kur'ani inu, yani rirumie ha ndjema, risome ze kheri, riombe dua Mwenyezi Mungu djaaliye ze baraka ze Kur'ani inu ziwaswili mfu hangu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Au Mwenyezi Mungu amsome Kur'ani, Mwenyezi Mungu unike ze adjiri ne ze thawabu. Au Mwenyezi Mungu djaaliye Kur'ani inu ike shifa ya hatru. Mwenyezi Mungu djaaliye Kur'ani inu irishafie ntsu ya kiyama. Yani Kur'ani ike baraka. Hauka pvanu ika udja irokowe. Sha kedja ka udja rangamizane. Haizo yo nde ha ufupvi, yo message, a partage. Na mwi partage ha windji, tsena ha windji, wandru wayishiye, na mi ngamdjuo uka hotimizi 3 jours na 5 jours, ngedjo usinyalewa hata ili tolwa Facebook, na yo ngedjo baki YouTube, yapvo na mtso itélécharge. Na mwi partage ha windji swafi, ile dunia wapveze wayiwone, hata idjo ka usinyalewa ze 3 jours, ze 4 jours, idjo ka udja itolwa après, ngedjo undriha wandru piya wasawe wone. Mwi partage ha windji haku, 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 yonehe na wendji, ili wadjuwe hatwari ya uka ze hitima wandru waremanao, pvanu ngetsungo redjei wandru, hauka ngaritsungo tsanganyiha, mramba nguremwe mdrumshe wa fulani, na pvale mwana haho nde ya mlola, au mdrumme wa fulani, na pvale alole mwana haho, au fulani, na pvale mdjomba haho, ye famiyi yahe, au ngaremwo fulani, na pvale mdzadze haho, ye famiyi yahe, na pvo hitima, yo kairenge mndru mdzima, sha yo urenga ye famiyi kamili, haina mndru ya husu wola mndru, haizo yo undjia, abnaana, tsi utolea ze aya zaheze laana, tsi utolea aya tsi yo welewa, yo ngari mwa Suratul Bakara, wambilwa kana mdje rikentsi, pvadzima ne famiyi, apvo kena kaurenga mndru mdzima, ani nde famiyi, ra mwana, ra mdrumshe. Pvala hata mdrumshe, apvo ye nde famiyi, kotilo indji apvo, Mwenyezi Mungu amba harimwa Kur'ani wa nisana, wa nisa. Hamba harimwa Qur'an, Mtrume sallam hambilwa yambe uka wanisana nisako. Ero ndo shahatu. Hayizo apvo hata mdrumshe, ngundjo buhari. Ne famiyi yahe mdrumshe, apvo ngendjo buhari, apvo basi, apvo yangamia. Yapvo rawe, re famiyi yahaho, re mdrumshe, re famiyi yahe. Hayina mdru yahusuye mdru uwo, apvo isa indjiya buhari. Apvo msa mwangamia pia, wandru wangamiyao, malaho ngangamiyao. Yapvo badala uka wandru wasome Qur'an, hifadhwi yentsi, yitre baraka yentsi. Wandru wadja renge Qur'an ngwatsungo remana. Izo namkeradhi, namkeradhi. Ba ngami suruka ngapvo watsudjo djibiwa. Na tsena ngapvo mafundi watsudjo djibiwa. Madama ngwadja mafundi Djibril nguri menyolo ye marché, ukatwandza rudenda reni kombeza bahasha. Sha namkeradhi, pvandza itima ndo remana wo, ngatsungo redjeyi wandru. Pvanu to wazisoma wo ngatsungo waredjeyi. Hauka ngatsungo ndri wala enda kantsi usomo ila hitima. Ngatsungo ndri hauka pvala, wala ya mremao, pvala hamhusu. Eka tsi usheni umeni, eka tsi mdrumshe mdrumme, ngetsungo ndo pvala imhusu, hareme mdru ridi tsena handja buhari harimwa wandru wadjirema, hayizo ndziro, hata mpaka ndapvo ngamziyo, omuhadhara Marseille wahe le kati, usawiri, mashallah, waka dunia halisi, ngarishukuriyao, ye mihadhara idjao mihuu inu, ngarisina dalao, ridjoka ulifanye, ikao ngaridjoka urumia ezindru Mtrume yamba zo dalao, hauka ze mbi ngizo zindji, ze lageni ngizo zindji, ye masahiri ne ndrini, wandru wendji ndo ngwandzo wafanye katsukiri, ze tabu ngizo zindji, mabwade, mazetwani, na fidjo, hayizo ngarandzo rumie emalalao harimwa hadhara idjao, ikao ngaridjoka hundjiliya le malalao. Mtrume sallam hamba habatu sauda, yo dalao inu yambwao zile zidu, tsena riagize, sa idja, itsola Komori, hauka rikandza origine swafi, habatu sauda zile zidu, zila Komori, sa zidja, ngarandzo rumia harimwa le dalao ilo, zilo zidu, Mtrume hamba lo dalao, ngaridjoka rumia na ndjizi, yo dalao, ngaridjoka rumia na madji ya Zamzam, yo dalao, ngaridjoka rumia na huile d'olive, yo dalao. Hayina mba hinu Mtrume yamba uka yo dalao, ngarizitsanganyao, rifanye ze dua izo, pvoko ngarandzo risome mswafu kamili, rivuziyo harimwa ezindru izo, nge ze dua zisome, yaani, mswafu pia, usomwa kamili, rifanye le dalao ilo, nge risomo ze dua harimwa le dalao ridjoka andza rumie, ikao ngaridjoka ulirumia rinwe, pvosontsi pia ritowe ze mbi harimwa muhadhara udjoka uka Paris, udjo uka le 25 septembre, Paris, le 25 septembre, inshallah taala, ndirano le dalao ilo, ribalo wana ne ze famille, rende ratowe ze mbi zilo ho zunguni le dalao ilo. Baanda pvo tsena ngaridjoka urumia le dalao ilo tsena harimwa muhadhara udjoka uka Lyon, le 30 octobre, inshallah taala. Le dalao ilo, ndilo wilo wilo ngaridjo lirumia tsena harimwa muhadhara udjoka uka Marseille, le 23 octobre, le 23 octobre, inshallah taala. Hayizo dalao spécial rilifanyao, ikao ezindru rihulao yizo, ngazi gaspilleo mapesa ya djuti mu ndrongo za 1000 euros, hata ngedjo dépasser 1000 euros. Ngarandzo rihule habatu sauda zile zidu mna package ya ngodjo yo ali, risara giza idja, sha ngarandzo rihule mafura ya olive origine, tsi mafura olive batali, sha ngarandzo ike origine, mafura olive origine. Ngarandzo rihule habatu sauda, ngarandzo rihule zile zidu, ngarandzo rihule habatu sauda, ngarandzo rihule ndjizi origine, ndjizi ya nyoshi, sha tsi le ndjizi zinu za batali ze, sha ndjizi ya nyoshi ya origine. Ngarandzao zindru za timu zitsanu zandzo zihulwa, zidjoka utosha wandru wana harimwa muhadhara ike dalao. Pvoko ngandzo isomewa Qur'ani kamili, randza Alhamdu na Suratul Baqara hata mpaka ndo mwiso, isomewa kamili, ivuzilwa harimwa le dalao ilo, nge ze dua zidje. Mpaka mdru asome Qur'ani kamili, ilo dalao landzo Qur'ani kamili tusomwa hapvo. Yedje ike dalao. Yaani karitsu, tsi dalao ndo waremeze hitima waremo wandru. Non, non, non. Ngandzo ike dalao, e Qur'ani Mwenyezi Mungu hamba shifa, li dalao izo. Ngamdjo rafanye ze dua, ike dalao la hatru, ritowe ze mbi. Sha tsi uka mdru arenge Qur'ani na ndo reme mwananya, wala reme mwananya, wala reme la, la, la. Izo, lo dalao rifanyao he Qur'ani, ili ike dalao la hatru sisi, ritowe ze mbi ne ze lageni zilo mo zungoni, no wandru pvoko hata kwatsutsaha watsohundra mdrumme, bata lageni zindjo wana wangamia izo, dalao ridjoka ulirumia, edjo kandza saidiye, ezindru randzo rihule, ngudjo ripara ya saidiya, uka ze ndrongo ngizo ngandzo mapesa mendji, so meleka ngandzo 1000 euros plus, ohule zindru izo, ngi dépasser 1000 euros, mimi Djibril haza ngu nifanye le dalao izo ne ze dua, nini ko wandru, wanu harimwa umuhadhara, sha tsina ushinda mtowe mapesa wami nizihule pia. Izo hayina mdru ulo na roho ndjema, na nia ndjema. Wandzo asaidiye le dalao ilo. Reka lilo ridjoka urumia Paris, reka lilo ridjoka urumia Marseille, reka lilo ridjoka urumia, yaani Lyon. Mdru ya ripare haraka ze ntsu zinu, ba ngarandzo rihule zindru izo pia, ili rifanye le dalao, lidje like le dalao la hatru sontsi pia, Mwenyezi Mungu aritowe ze mbi ne ze lageni zilo mo zungoni. Hata mpaka ndapvo na runane, ba programme ya Toulouse nde samedi idjao, idjoka 10 septembre, inshallah taala. Ye programme ya Pontivy ngiyo le 17 septembre, inshallah taala. Na runana mwezi barnamaji harimwa mdji wa Valence dès le 9 octobre. Programme ngizo zindji, ngaridjo honana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.